Pini nelitum non cho-et jun-etlo, dak nelitum Balijan along, Langsangpi aklam along pini nelitum Central Committee, KAKA ahin pen nangpingkhat ateng pen. Je nanglitum, neli amat ta KAKA alongsi do amatsi nelitum chingvailo je KAKA atum along lason ase karpi do. Amat neli akemang ke lasi ne pathek pen singthanpo, neli akemang thangta ave. Neli akemang ke ne kedamtang 2022 aningkan ta neli isi festival pachunlo, tar mane dak border along rat vang nangji, netum det un-elo pu. Laso akemang anvet neli dak politics pu ta kali, ajat ta kali, apani neli jongjong mata kedo-o pu kali. Seta ne patirpi nangkok titi abang ke ne langlaplo. Kapatirpi atum abang komhek titi. Kapatirpi pu abang pulote dak tangka maha ajat A to Z physically no ta hedi su anjoi o-e. Lasi ne festival ahut, festival kevan ta ajat kota kali, dak Karbi Anglong arat atum nangpatheklong nang. Lapen pini la itum laso ase nangkarkli pusita neli thang akemang dak kali pini, dak pini ajat ajat akemang ave arlo. Just ne abang ke dak nanglitum kadokave jo pini kachetong long ason. Laso kachetong aphansi lo ta dak vanglo pulote dak situation abang nanglitum ta chinipo. Laso aphan chot neli abang ke. Lasi neli pu abang ke kadokave ta ladak nelitum aphan ko-or nangpidun nangji border along abang ke. Dak ahem abang ke mame Dillai ta do ta po, Hidipi ta dopo nane, Amlokhi ta dopo nane, Kuligaon ta dopo seta dak border along abang ke isi a-wall lo itum. Laso a-wall abang ke kangthin dia abang ke, la abang ke neli nungver akam kalilo. Nelitum aphan lasi nanglitum kadokave nangcherapdun nangpo. Ba Karbi Anglong arat atum an nangcherapdun nangpo. Laso abang anvet lasi, lason nangpacherapdunji pulote, laso pini pini a-program abang dak vanlo pulote, Karbi Anglong arat atum jo pini le jo, PWD chairman atum chetongdun longloklo. Itum language board chairman atum chetongdun longloklo. Lapen mami a-president nane bojar president itum kethe keding atum angselo pini itum dak chetong. Lasi dak nangthekdun longlo, oh, dak ke lason apuribek laso a-situation. Laso abang mane Karbi Anglong along patheklong nang. Lapen ladak abang kadokave nangcherapdunpo, lason theklonglo pulote chethan chethanpo, laso abang anvet neli akemang ke. Lalo, lasi kadokave aphan chorolo pini an apor kekom pen, seta apor kachipi pen, dak nangchetongdun laso ase karkli along nangchetongdun lapen ase karkli seta me phun me-et pen kapachun long apot, Arnam along seta suri suri Arnam aphan ta akero chipisi. Ansose itum akhei ta pangtang thu nang, lapen border, ansose border along itum kedo a-Karbi atum aphan ansose pachingthur pon thu nang lapu ansi neli lam neta ingtonkok. Kardom. Te neli lamthe isi nang-arjulang, nangli along la ala booth chairman, lapen language chairman, lapen jo ilitum along kethe keding la-an nangli along nangchetongdun. Pen nangli si kehanglo ma, mate bang aning arong pen, mane khei, Karbi khei pu kachinghon pen, lapen la team asi pu itum ta do, pen laso langdunji pu ajat si kevang ne, mate nangli jongjong pensi kehanglo? Ali labang ke ahoklo, athe mo penlo, related le lahai ko, abang ke netum ke KCS along ta klem rapet. Non dak kachetong atum inut banghini atum pen he. Lapen amatsi lahai alam chethanlo, lapen laso team asi karkli abang ke KAKA atum abang neli mata KAKA along he dolo he. Seta KAKA atum along do mati laso ase karkli aningkanvang ta karkli mati. Amatsi labang ke neli si kachohangdun. Kodak ponsi nang border along. Abang ke neli jongjong si chohangdun. Lo wa amat dak arat atum pen ta chingvailo. Dak nelitum ke aphai abang akompik. Seta dak Nahorjan to Longkathar an ke rong 12, non neli gaonbura chodet pen rong 13. Seta amonit abang ke 1000 an ta ave dei, chethan dak apot. Seta neli abang ke lasi alangtum chethanlo amatsi laso ase karkli abang dak kevanji pu abang ke, laso ase abang ke nahok le arkli ta chok tahai. Seta ne abang ke ase karkli abang ke isi mane a-picture aphanlo. Seta mane ne abang ke monit abang dak vang nangpo dak laso apirthe along monit kaita mane kethe kere atum vang nangpo. Laso aphansi ne abang ke ke-em. Lalo ahoklo amatsi neli ke-force aret pu ta kali alanglitum aphan he. Seta alam abang ne than. Sa son son ho dak arkliji. Pu amatsi, oh, non ta kalang ke dak pini laso ase karkli ke theklongle pinpin atum si pinang onglang pu pen. Lalo langdun ingtungduk pu pen kevang atum ta do. Lapen ajahak atum abang ke border kachinghon pen kevang atum lo. Lapen an majok ta chinghonduk mati. Border ke lasi laso pensi kevang. Si ne ipu abang laso apotsi kevang la alanglitum abang ke. Neli forcefully le kehang pen lason abang kali. Tangte. Borjan angkang along Pini dak Balijan ilitum ladak abang ke naka nara kedai itum japek ke hoyolo. Lasi dak isi abang ke Karbi atum, itum Karbi atum ka bang atum pulote itum ke imethang alongri along parpita isi akhei along abang dak ke kaprim prile pu adim si itum pini dak ketheklo. Sitame laso angbong matha si ilitum Karbi akhei ke hako pen name ilitum ke ajutang jubat choklim pen ejoni nelitum mathalo ladak Karbi Aron Barim Kache Amei KAKA pen ahin pen patirpi si, laso ke patirpi along neliphan dak dim klong nangkarchak, mane dim klong nangkepek abang ke Chris Rongphar alangli si pini ladak nelitum chingki chethanlo. Ahoklo labang ke nangtum dak abang ke ilitum laso ajutang abang prin prile pen pini virang nang ajutang ilitum dak abang ke ilitum paklang dam nangji, man pathir nangji pusi alangtum dak rong do-an a sorkari sorkarman rong asar rup asar pen kethe keding, kethe keri atum chingmai chingsai. Alangtum aning isi angthin isi si pini abang ke arjap pen pini nelitum dak Balijan Langsangpi pathu aklam along nelitum kimi mai ase Karbi Aron Barim Kache Amei ahin pen pini tarik Chiti 15 arni nelitum ladak nelitum pini karkli aphi sikdang ponlo. Pen non abang ke karkli aphi ta tang-etlo. Laso ketang ilitum Karbi atum hako pen name ilitum ke tim pulo tangte ilitum ke himai sonsuri pusi pulo. Hithi ketheng. Halatum abang ahe dung ke commerce pusi pu. Seta ilitum ke laso angbong si ilitum ke chir nok nuki nupak chu. Laso angbong pensi ilitum ke sonsi ponlo, laso konsonsi si Karbi atum ta methang ajutang choklim pusi pini abang ke tim himai ase along. Laso tim himai ase abang ke ilitum abang ke ilam ipi si arjulong chok. Himai aman chojun ahut pote. Himai aman pupo phak angtur si pipi. Seta imek theklong nai puke. Nelitum kiri tali pensi pini abang ke dak Balijan along nelitum so si akhilo. Laso si karkli along pini nelitum dak aning nangchethe ma nelitum aning kethe kechohang aluhi ta nangchetongdun do. Okor ladak Borjan jot kali. Borjan pen angtan atum anta dak nangchetongdun do. Lasi thon nangchetongdun ke pini ning chethanai nelitum Borjan along kethe kali. Ason athak si kadokave aphan ta puke. Professor Nobin Terang lapen non ke Karbi Anglong Autonomous Council along Karbi Language Board Chairman Nobin sir dolo. Ason athak si angtan pen nangchetongdun do. PWD neli, chairman. PWD Board Chairman Longsing Tokbi non sorkar along kedodun alangli ladak kadokave Karbi Anglong along tame kachari kecholom alangli kadok asi tin along kachepaduk abangphu lo. Laso pini dak nangchetongdun nelitum ta ingthepiklo. Son athak si dak Borjan along abang ke akaprek kaprek nelitum ladak apar akethe kethe keding do dak. Dak la town committee vice chairman Sundor Ingti pen chenglok. Rong asar, ladak Karbi rong asar. Ladak Karbi Anglong along dunmeiphu Binod Ingti son athak nangchetongdun. Manja Bojar president ladak abang Sarthe Ingti pen chenglok. Rat aklam akam klem abangphu Sondo Kathar, lapen dak kurusar do-an gaonbura kadokave pen anpar tame ladak kachepaduk pini laso abang ke Chris Rongphar, laso nelitum kadokave pen chingvai jengse dak pen chingvai pen alangli patirpi ponlo. Laso ke patirpi abang neli puni abang ke lason athak ilitum japek johoi along nangkarjap a-leader aphan ke ilitum ke ansosi itum cherap chitun si. Lason pini kai theklongle laso pen kepaklang thek abang ke alangliphan ta suka matha. Kadokave ta itum abang ke choro do nangji. Lapen kedamtang ahut tame ladak abang ke Balijan along ko-an aningkan lone tame Karbi ajutang jubat ladak lunkan ave, seta laso lunkan ta alangli bor-ilo. Pu pachun ponlo, kosuk Karbi Anglong a-CM, EM pen chenglok kadokave kethe keding atum ta nangchetonglo. Lasi non kevangjilang along tame itum abang ke laso kematha along abang ke anuttin ta itum ke paisonglo. Itum ke ason tin ahomesa ta itum ke paisong si biding. Non Karbi atum neli si pudeng abang ke Karbi atum abang ke the-ong angsong dam-ong. The-ong angsong dak apai biri ke dak ke plok tekang bang. Bang atum abang ke the-ong pu itum anathusi abang ke dak ke nangkepet. Bang hopu apai biri bang chingthin klong. Itum alongsi pai biri. Lasi neli kadokave abang kachiningri abang ke itum ta non ke paisong chingpai thek nangpo. Laso paisong chingpai thek tu pute kethe keding atum si dak nangdo nangpo, nangdolo te atoi ni dopo. Non nang itum ke atoi ni kave, itum rong asor atum ke duk kelak amatsi dak abang ke ining kethe thai ave, ani bang bang pini po. Kethe atum ke bang ho dak ke si neli kadokave aphanta laso ateng si chiningri si. pini bang an si si itum pajun nangkok si neli arsi lamthe ingtonpon. Kardom.